أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amin. Aziz dostlar, bugün İslam kanunundaki siyasi düşünce temimizdeki dersimizde İslam kanununda İslam kanunu deganda nimani tushunamiz? Ya'ni İslam kanunu degan nima? Bugun dunyoda shariat deydigan va shariat degancha kofirlarga aslo qo'rqsin. 1000 yildan buyon islom diniga e'tiqod qilgan, ammo shariat degancha qo'rqaydigan shundoq bir reallik mavjud dunyoda. Buning uchun bu munosabat bilan zaten shariat insonlar aynidan ayminadigan, qo'rqaydigan bir qonunmi yoki bo'lmasa shariat insoniyatning, musulmonlarning demayapti mana, diqqat, insoniyatning dunyo va oxiratiga, dunyo va oxirat baxt saodatiga vakolat qila oladigan bir qonunmi degan temada tushuncha berib o'tmoqchimiz. Elbette shariat, şeria lügat ma'nosida at-tariqa, yo'l, ev sebil, ev sünne yoki yo'l, vel mezheb ko'z qarash, vel menhec bir jamoat, bir ideologiya va bir jamiyatning programmasi degan ma'nolarda keladi. Istilohiy ma'nosi ilmiy va amaliylar, ilmiy va amaliy bir uchum qonunlarni, ilmiy va amaliy hukm va qonunlarning hammasini shariat deyiladi. Ilmiy va amaliy qonunlar. Ilmiy qonunlar masalan aqidaga o'xshash. Amaliy qonunlar insoniyatning dunyo va oxiratlik yo'liga aloqador bo'lgan qonunlar. Diqqat! Bütün yüzlük dünya qonunlarining hammasi maddiga va maddizmga, materializmga, shundaqla dunyoga xos qilingan qonun. İslam qonuni bo'lgan bo'lsa, elbette insoniyatning dunyosini emas, balki dunyodan keyin bir uqba va oxirat va dunyodan keyingi bo'lgan mangulik bir hayot, mangulik dunyoga aloqador bo'lgan ma'lumotlardan xabar beradigan va eniga kafolat qila oladigan qonunlarni o'z ichiga oladi bu shariat qonuni islohda. Masalan, insonlarning yo'liga aloqador bo'lgan qonun ibodat, muomala, haq huquq, jazo qonuni, adab, axloq, siyosat va boshqalar. Ya'ni demak, ulug' Qur'oni Karimda va ulug' payg'ambarimiz Muhammad alayhissalatu vassalamning kitoblarida sabit bo'lgan insoniyatning Hayat menbalarının hammasiga umumiy va xususiy jihatda şamil bo'lgan hukmlarning hammasi shariat deyiladi. Yana bir ma'nodan elib aytganda Allah Allah'ın Resulü qil, qilma, qilishing kerak, qilmasliging kerak deb buyruq qilgan va to'sgan narsalarning hammasi shariat deyiladi. Buyurgan narsalarning o'zi farz, nefliga o'xshash. To'sgan narsalarning o'zi harom, mekruh va boshqalarga o'xshash. Allah subhanahu va taolo bu borada Sura Maidaning 48 oyatida فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ عَمَّا جَاءَكَ مِنَ الْحَقِّ لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا. Ey Peygamber, ular o'ttirisida, ya'ni insonlar o'ttirisida Allah tushirgan narsa bilan hukm qilgan. Ularning havoyi havaslariga ergashma. Her bir ümmetin Allah subhanehu ve teala dedi ki sizlerning ichingizdan her bir ümmetke biz yo'lni ve programını yol xaritasini qildik dedi. Onun için tefsiri Beğevi şir'aten ve minhaca bir her bir ümmetin sizlerning ichingizdan her bir ümmetke şir'aten ve minhaca şeriat ve programlarını kıldık deganni İbn Abbas, Hasan, Mücahid qatorliq mufassirlarning tafsiriga asoslanib turib deydiki sebilen ve sünneten biz her bir ümmet uchun yer sharidagi her bir ümmet uchun yo'lni qildik degan bo'ldi deydi. Yana Allah subhanahu va taolo Sura Jasiyaning 18 oyatida ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِنَ الْأَمْرِ فَاتَّبِعْهَا وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ. Ondan keyin biz ey Peygamber seni emirden bo'lgan bir şeriat kanununun üstüge qildik. U seni biz ening üstüge qilgan şeriat kanuniga ergashgin. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ. Sen bilimsiz, cahil, medeniyetsizlerinin havaya hevesleriga ergashma. Onun için ayet وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ degeni sen bilimsizlerinin havaya hevesleriga ergashma. Undaqda bilimning menbasi Allah. Bilim menbasi Kur'an. Kimki Kur'an şeriatning dasturidir. İslam şeriatning hareket dasturi Kur'an. Kimki Kur'an bilimini, İslami bilimini bilgen bolsa, yeniga ergashgan bolsa, o insanın medeniyetlik bilimi ekanligi. Eğer Kur'ani bilimden, İslami bilimden tashqari her qancha narsalarni bilgan bolsa, ening bilimsiz ekanligi, medeniyetsiz ekanligini uqtiradigan bir ayet. Bu başka bir tarafi. Biz bu yerda şeriatdan nas qilgan ekanmiz. ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ. Ey Peygamber, seni biz kanunun üstü kıldık dedi Allah subhanehu ve teala. Kurtubi öz tefsiride müfessir Katada'nın tefsiriga asoslanib turib deydi ki verdik Allah Teala'nın biz seni bir şeriatning üstü kıldık degani eş-şeria el-emr ve nehy, yani Allah Teala tarafından insaniyetga buyruq qilingan bir kanun ve mani qilma degan bir kanunun üstüge qildik ve chek chegaralarning üstüge qildik, farzlarning üstüge qildik degan bo'ldi dedi. İbn Teymiye o'zining Mecmu'ul Fetava kitabının 308. sayfa 19. kurda şunda dedi ki ve tahkik enne şeriate allati ba'asallahu biha Muhammeden sallallahu aleyhi salatu vesselam camiaten li mesalihid dünya vel ahire. Hakikat şu ki cezmen eni Peygamber aleyhissalatu vesselam ne? Onu bilen evetken şeriat kanunu şundan ibaret ki o olduğun bolsa insaniyetinin dünya ve ahiretlik meslahatini. Dikkat! İnsaniyetinin dünya ve ahiretlik menfaatini öz içiga alaydigan, ini birlik keltiraleydigan, dünyanı ahiretten ayırıp etmeydigan, ahiretni dünyadan ayırıp etmeydigan, ruhunu maddeden ayırıp etmeydigan, maddeni cisimden ayırıp etmeydigan, mananı lebziden, lebzini manadan ayırıp etmeydigan. Yani demek insaniyetnin dünya ve dünya ve ahireti, ahiret mensup bo'lgan maslahatini birga keltiraleydigan narsani elbette biz şeriat deymiz deydi. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselam ening o'lan insaniyatga avatilgan şeriat, o şeriat bir isim bo'lib, o ismning ma'nosi insaniyatning dünya ve ahiretlik maslahatini o'z ichiga ola oladigan, shuni birga keltira oladigan narsani İslam kanunu deymiz deydi. Fakat o İslam kanunu degan birdi bir vilayetga, birdi bir coğrafilik o'ringa, birdi bir zaman, birdi bir makonga xos qilingan narsa emas dedi. Ve yana bir ma'noni olib aytganda ve şeriatu innema hiye kitabullahi ve sünnet rasulihi ve ma kana aleyhi seleful umme fil akaidi vel ahvali vel ibadeti vel a'mali ve siyaseti vel ahkam vel vilayeti vel atiyat dedi. Şundaklı şeriat degan fakat o şunun ibarettir ki o şeriat Allah'ın kitabı, o Allah'ın peygamberinin sünneti öz içiga olgan narsa ve şundakla bu ümmetnin evveli ening ustida bo'lgan narsa akida jihatda, bir bir ahvol jihatda, ibodat jihatda, muomala jihatda, siyoset jihatda, hakimiyet jihatda do'st tutish, dushmanlashish ve bir narsa berish ve elish jihatda bütün üzlük hayat qilmasi bo'lgan narsalarning hammasida Allah, Allah'ın Resulü ko'rsatgan, Allah o'zining Qur'onda degan, Allah'ın peygamberi o'zining sünnetlerida o'ttirib qo'ygan ve Allah, Allah'ın Resulü'nün sözü boyunca bu ümmetnin ecdadı, yani sahabeler, tabiillah, tabi tabiillah ve büyük İslam alimleri enin üstüne elip bağan narsani elbette biz şeriat kanunu deymiz dedi. Endi yuqorqi ta'riflardan shu bilindiki, bugungi kunda şeriat deb bo'lguncha şeriatni insonlarni jazolaydigan, faqat o'g'irlarning qo'lini kesadigan ve fohishalarni jazolaydigan, o'ltiradigan, chamgizak qiladigan va bo'lmasa qandoq bo'lmasin şeriat deb bo'lguncha İslamning jazo ijro qonunlarini o'ttirib keltirilishining o'zi bu xato tushuncha. U mesela o'g'irlarning qo'lini kesish, zinokorlarni chamigizak qilish ya o'ltirish va shundaqla haroq ichganlarni ta'ziya urish, u bo'lgan bo'lsa shariat qonunlarining xuddi qora otning va yoki bo'lmasa qora kalning, tag'il kalining jismidagi bir aqlga o'xshaydi shariatda. O shariatning bir qismi, juz'un minal ajza, yani şeriat kanunlarının bir cesetke o'xshatsak, bir cisimga o'xshatsak, o cisimning, o cesetlerinin bir azası. Xalos. O şeriatning hammasi emas. Uning uchun şeriat degan nima deganda, şeriatni faqat o'g'irlarning qo'lini kesish, zinokorlarni chamigizak qilish, haroq ichganlarni ta'ziya bildirishdan iborat ne şeriat deb insonlarning shu tushunchisini tushuncha qilishi, o'ylanishi ve insanlara şunu tushundirish ve bugünkü gündeki Müslümanlarning ham şeriat deb bo'yicha ening oldiga faqat shu xil jazo qonunining kelishi bu xato tushuncha. Undaq şeriat degan nima? Undaq şeriat degan bütün üzlük tekrar desek, bütün üzlük insaniyetning anısı bo'lgan İslam ümmetining dünya ve ahiretlik baxt soatini qo'lga keltirish uchun o'ttirib qo'ygan siyosat, adab axloq, muomala, tijorat, davlat, hokimiyat qatorliq bu narsalarning hammasiga, ibodat, aqida qatorliq narsalarning hammasiga o'ttirib qo'ygan narsalarning hammasi İslam kanunudur, İslam şeriatıdır. Onun için İslam şeriatı elbette ki İslam şeriatında yukarı degan ceza kanunları, o ceza kanunları cemiyetinin üç tarafının vicdanını aklaydı. Biri, mesela biri de insan uğurluk kılıp kaldı. Uğurluk kılıp kalgan bolsa, uğurluk kılıp kalgıçının vicdanını, iradesini aklaş, uğurluk kılınğıçı olgan, yani enin melini uğurlanğıçı, mezlumның vicdanını aklaş ve şundakla şu cemiyetteki üçüncü bir taraf var, olsun cemiyet, sosyal bir cemiyet var. O'g'irni mi xohlamaydigan, o'g'irlangan insonning zulm qilinishini mi xohlamaydigan üçüncü bir cemiyet, yani cemiyetning amalligini buzgan insanlarni xohlamaydigan üçüncü bir cemiyet qaysi? Sosyal cemiyet. Şu üç xil cemiyetning hammasining vicdanini aqlaydigan narsa. Dünyada mayli qanday qonun bo'lishidan qat'iy nazar, qaysi bir qonunni ko'rdik ki bundan keyin ko'rolmaymiz, ham jinoyatchining, hem buzgitilgichinin, hem şu cemiyet yaşayotgan sosyal cemiyetteki insanların vicdanını aklaydigan bunda bir kanunni tapolmaymiz. Şunu aniq deymiz ki Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın zamanında o cinayetni ishlagan insan Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın qashig'a tahirni deb kelgan edi. Mayli o'g'irlik qilgan bo'lib qolsin, mayli fahish qilgan bo'lib qolsin, shu jamiyatda Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan ibaret bo'lgan Peygamberning qashig'a, İslam hakimiyetinin Peygamberning qashig'a, ya Resulallah, men bu xatolikni qilib qoldim, mening vicdanım rahat emas. Vicdanım bana avaz qilmoqda. Vicdanım meni azoblamoqda. Vicdanım meni qamchilamoqda. Uning uchun ey Rasululloh, meni poklab qo'ygin deb kelgan edi. Va shundaqla o'g'irlik qilganlar ham Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın qashig'a meni poklig'in ya Rasululloh deb kelgan edi. Undaqda shariat bu ceza kanununu nima uchun o'tirib qo'ydi deganda, inson asli tegidan pokiz. İnsan fitrat İslam'dan üstüne tug'ilgandan keyin qandaqdir insonda ikki xil quvvat bor. Biri şeytoniy quvvat, yana biri malaki quvvat, yana biri iymoniy quvvat, rahmoniy quvvat, yana bir şeytoniy quvvat. Uning uchun siz agar vicdoni azoblan, agar vicdoni bulg'anmagan, fitrati asl tabiati, insoniyligi, odamiyligi bulg'anmagan bir inson birda bir xatolik qilib qolsa, masalan u xatolik boshqalarning haq-huquqiga ta'sir etsin, fahish qilsin bir so'lan, yoki ko'rmasdi birisining bir narsasini elib olsin, o'g'irlik qilsin veya bo'lmasa aldamchilik qilsin, birda bir insonni qaqshatsin, hattoki inson u yoqda tursin, bir tal hayvon yoki bo'lmasa bir tal jonliqni nohaq dastlab solgan, uning haq-huquqiga ta'sir yetkazgan bo'lsa, agar yuqori deganimizdek ening vijdoni, tabiati, odamiyligi bulg'anmagan bir inson bo'lsa, vijdon azoblanadi unaqa. Uning uchun islom jazo qonuni ana shu jinoyat qilgan jinoyatchining ana azoblayotgan, azoblanayotgan, ovoz qilayotgan vijdonini rohatlantirish uchun albattaki jazo qonuni o'tirib qo'ydi. Qisos buning ichida, chamigizak qilish buning ichida, haroq ichganlarni jazolash buning ichida. Ikkinchidan, mesela bu yerda ikkinchi bir qarshi taraf bor. Haq huquqi dafsanda qilingan, ya zina qilingan, ya o'g'irlangan, ya bo'lmasa aldangan kishi. Elbette ki bu yerda u aldangan inson, bir narsa o'g'irlangan inson azoblanadiki, nima uchun mening bir narsamni o'g'irlaydi? Nima uchun mening haq huquqimga ta'sir yetkazdi? Nima uchun meni men xohlamasdan elbette ki fahish zina qilish orqali mening haq huquqimni dafsanda qilib chaylaydi, yuz obro'yimni dafsanda qiladi deydi. Unda olganlik uchun islom qonuni bu ikkinchi qarshi tarafning vijdonini aqartish, vijdonini rohatlantirish, azod qilish uchun İslam qonunini o'tirib qo'ydi. Bu İslam qonuni shu. Uchinchidan, u ikki xil jinoyat xohlagan xohlamagan jinoyat ishlandi. Ishlangandan keyin uni ko'rgan, anglagan, uqqan jamiyat va sotsial jamiyat. Eninden azaplanadigan, eninden rahatsizlanadigan. Zaten bunday bo'lsa bo'ladimi deydigan. İslam qonuni elbette ki üçüncü xil bir jamiyat, sosyal jamiyatning vicdanını adda adalet bilan uni pokizlash orqali, vicdanını rahatlantirish orqali jazo qonunini o'tirib qo'ygan bo'ladi. Uning uchun hech bir bugungi kunda madaniyat taraqqiy qilgan davrida bir insonning eng oxirgi umri tugandisi o'lim. Eningda o'lim keldigan bir jazo qonuniga nisbatan islomning xuddi o'z zamonasidagi insonlarga o'xshash u jinoyat fosh bo'lsa o'ladi hamda. O'ladigan turib tahirni meni poklig'in degan insonlarni faqat islom qonunida, islom jamiyatida, islom davlatida biz uchirtimiz. Bu hikoya emas, rivoyat emas. Bugun taraqqiy qilgan davrida u o'limga u yoq to'sin, o qadar madaniyat deymiz. Madaniyat emas, o qadar madaniyatsizki bugungi insonlar boshqalarning bir bo'rigini, kichiklarning bo'rigini oladigan, boshqalarning ichki organlarini o'ziga soladigan va shundoqla enidan cho'ng yo'g'on eni odam og'ziga os ko'ngil ilishadigan, eni vijdoni azoblanadigan jinoyatlar ishlanmoqda. Endi rohatliklar ishlanmoqda. Va ishlangandan keyin amal bo'lsa, agar uning o'lim kelib qolsa, jinoyat fosh qilinsa, o'lim kelib qolsa, aslo fosh qilmaydi. 5 tanga yoki bo'lmasa bital nonga loyiq shaxsiyatiga ziyon yetadigan ish bo'lib qolsa, uning jinoyatini yo'q aydiki, uning jinoyat fosh qilmaydi. Fosh qilmaydi. Mushundoq bir jamiyatda yashayapmiz biz. Payg'ambar aleyhissalatu vesselamning davridan keyin ana shu islom madaniyatida, islom qonunida, islom davlatining soyasi ostida yashagan bir misolni o'tirib qo'ymoqchiman. Masalan, o misol qaysi? Abu Jandalis, Abu Mihjan Saqafining hikoyasi. Abu Mihjan Qadisiyaning 19-yili u sahibi aroq ichishga odatlanib qolgan sahibi bo'lganligi uchun u sahibi Qadisiya urushida ham aroq ichmas bo'lib qoladi. Va qancha qatim nasihat qilgan bo'lsa-mu, nasihat anglamaydi. Va shundoqla islom qonuni tarafidan dərlər uğruludu, tezirlər uğruludu. Yani şu günde, yani şu Kadisiye uğraşı boğan günü de o sahabiyana harak içken boludu. Onun kumandanı olan Abdurrahman, onun koluğu üçgel, putuğa, koluğu koyza putuğa üçgel sep koydu. Sep koyup, şu kumandanın çadırsının tüyde bağlap koydu. Bağlap koygandan keyin o ehle meslettin fakat çıdap bulanmay barlık Müslümanlar cengi çıkarttan buludu. O fakat yakalap jig'lashga başlaydı. Can davamlaşıyordu. O kişi nait pelvan kişi olganlığı için amal ba üyediki kumandanlarının Müslümanlarının ondak bir pelvanının cengi çıkmaganlığı, o pelvanın o cengde bulmaganlığı, umum Müslümanlara nispeten ne kadar bir yo'qotishganligini o'zi biladi. Ve kumandan o'zimi dedi ki, keşke Ebu Mihcan'ı bağlap koymagan bolsam, keşke onu birle ekkegan bolsam deb o'ylanib qoladi da, o'ylanib qolgan vaqtning o'zida uni post turgan odamga, post turgan odamga Ebu Mihcan shunday dedi ki, meni qo'yib bergin. Men eng yomon, nachar bir zaman, nachar kunda bu jinoyat qilmishni ko'rib qolibdiman, qilib qolibdiman. Uning uchun meni qo'yib ber, bugungi kunda musulmonlar menga muhtoj, menga ehtiyoji bor deb yalvargan bo'lsa-mu, eni qo'yib qo'ygan Haris post uni qo'yib bermaydi. Qo'yib bermagandan keyin yalvarish orqali 1001 jazoda enidan keyin qo'lini bo'shatishga, putini bo'shatishga qoyil qildi. Qoyil qilgandan keyin u ko'zil olgan holatda, kishilarni chiqargan holatda urush qatnashibdi. Urushda qattiq jang qiladi. Va u urushning qo'mondoni Abdurrahman ko'zlariga ishonmay qoladi. Subhanalloh, Abu Mihjan keldimi yoki yo'qmi? Belki shunga o'xshatdi o. Ammo unga o'xshatdi desa, amaliyotda uning qo'lida ko'ysa, putida uchgan. Shak shubha bilan qarab, endi keyin turdi, jang tugaydi. Tugandan keyin Abu Mihjan qaytib kelib, qo'liga ko'ysa, putiga uchganini silib, Nerede turgan bolsa şu yerde oturup yana yig'lashga başlaydı. Ana keyin Abdurrahman kumandan kelip sana o'xshash bir insonni ko'rdim. Qattiq jang qildi. Ammo senmikin deysem sen bu yerda bog'liqlik eding. Ya Aba Mehcan nim bo'ldi bu degandan keyin ahvol mushadim mushagicha men bu jinoiy qilmishni qilib qolganligim uchun o'zimni qattiq gunohkor his qildim. Jinoyatchi his qildim. Qarindoshlarimdan ayrilib qoldim. Umum musulmonlarning 5 kun kelgan vaqtning o'zida men bu xizmatda bo'lolmadim. Pushaymon qilganligim uchun falani post dedimki meni qo'yappa. Qo'yappa deb bordim, jang qildim, endi keyin qaytib keldim. Endi sen meni jazolaysan dedi. Abdurrahman dediki vallahi seni jazolamayman. Ebu Mehcan dediki meni jazolaysan. Jazolamsang men bu yerdan qo'pmayman. İkkisi nurg'un talash tortish qiladi. Endi demak talash tortish qilgandan keyin qo'mondan dediki men seni vallahi jazolamayman. Eng oxirida talash tortish qila qila Ebu Mehcan dediki undaq bo'lsa sen meni jazolamasang men mushadan qo'pmayman. Nurg'un talash tortish bo'ladi. Qo'pmasang qo'pma men seni jazolamayman. Qaysi olim bilan jazolayman ki sen? O qadar beşimiz kun tushgan chog'da o qadar yaxshi xizmatlarni qilding. Ebu Mehcan elbette o qo'mondonning eni jazolamaydiganligini bilgandan keyin, eni ko'z yetgandan keyin vallahi men bugundan boshlab aroq ichmayman. Demak, ahvol bu. Ya'ni demak, bir inson bir jinoyatni qilgay, eningdan keyin meni jazola deb yalvargay. Bu faqat İslam qonunida iymon, İslam ruhida bo'lgan narsa. Uning uchun eng oxirida eningdan keyin bu ikkisining dialogi shu yerda bitgan bo'ladi. U ikkinchi qatim aroq ichmaydi. Qo'mondonmi uni jazolamaydi. Uning uchun biz bundaq bir ko'rinishni, bundaq bir ahvolni bugungi kundagi model dunyoda, madaniyatlik dunyoda aslo buning bir sunug'ining puchig'ini aslo topolmagan bo'lamiz. Shunglashqa mayli qisos olsun. Qisos masalasi kelsak masalan, umumiy jazo qonunining biri. Alloh subhanahu va taolo va lakum fil qisosi hayot dedi. Sizlar uchun qisosda hayotlik bor dedi. Qanday hayotlik bor? Yuqoridagi qonunga borsak, elbattaki qisosda hayotlik bor. Qisos qotilning ham vijdonini aqlaydi, maqtul bo'lgan o'ltirilgishning ham vijdonini aqlaydi. Endi o'ltirilgishdan sirt bir jamiyat bor bu yerda. Bakadan bakaga haqni o'ltirib qo'ygan, o'ltirilgishni uni tuqqanlari bo'lgan. Bunun vicdanını aqlaydi. Endi bugungi kundagi İslam qonunidan bo'lgan, tashqari bo'lgan qonunlar qanday qiladi desa, odam o'ltirganlarni o'ltirmaydi. Aldamchilik qilganlarga jazo qonuni bermaydi. Fahish qilganlarga jazoni qonuni bermaydi. O'g'irlik qilganlarga yana pul berib o'g'irlik qilsa. Undan keyin jamiyatning buzilganligidan, jamiyatning emin bo'lmaganligidan, jamiyatning xotirjam bo'lmaganligidan shikoyat qiladi. Shuning bilan birga davlat shu qonun, mayli u davlat sotsial davlat bo'lsin, komünist devleti olsun veya babamız demokratik devleti olsun, garip devletideki atanmış demokratik devletler olsun, mana bu kanunga amel qilmaganligi uchun adamlar adamlarni o'ltirishi xuddi chuyni o'ltagandek, pashini o'ltagandek ya bo'lmasa bital daraxtni yulib etgandekmi bir tuyg'uga kelmagan bo'ladi. Xuddi o katilni o devlet, demokratiya devleti yoki bo'lmasa atalmış kanun devletleri afu qilgan bo'ladi kanunen. Tamam, onu afu qilding da o'ltirilgan maqtul var. Maqtulning urug' tuqqanlari var. Onun vicdanını sen qanday rahatlatalaysan ki? Onun uchun bir o'limdan qutulib ming o'limga, ming o'limdan qutulib 100 o'limga, 100 o'limdan qutulib 1000 million o'limga yo'l ochgan bo'ladi. Onun uchun g'arb dunyosida minglagan insonlarni o'ltirgan, yoki bo'lmasa insonlar kelib maktablarga kirib tapancha bilan insonlarni etib qolgan. Siz nima uchun unday qildingiz desa, ko'nglim xohlaganligi uchun qildim deydigan. Mana shunday bir vahshiylik o'tirg'a chiqmoqda. Uning uchun gapimizning beshiga kelsak, albattaki islom qonuni, jazo ishlar qonunining o'zi uch tarafni, uch tarafning vijdonini, uch tarafning irodasining, vijdonning ovozini xotirjamlik, rohatga kirish uchun qiladi. Biri jinoyat ishlagan odam, ikkinchi ening ustidan jinoyat elib berilgan obyekti, uchinchidan shu jamiyatda yashayotgan sotsial jamiyatdagi insonlar. Mana bu shariat qonuni. Buning uchun qandaqdir shariat qonuni bugungi kundagi kofirlarning tushunchasidek veya bo'lmasa cahil musulmonlarning tushunchasidek faqat o'g'irlik qilganlarning qo'lini kesish, zina qilganlarni chamigiza qilish, aroq ichganlarni ta'ziya bildirish, bir qancha narsani o'tirib chiqarilish orqali bu shariatning o'zi, shariat mushu deyishi albattaki xato narsa. Uning uchun shariat insonning hayotiga mutadaxil qiladigan, insonning aqidasi, insonning nikosi, insonning ajrashishi, insonning maorifi, insonning ticorati, insonning muomalasi, insonning adab axloqi, insonning diplomatik munosabatlari, mush qatorliq narsalarning hammasiga aralasha oladi shariat. Mana bu shariat qonuni bularning hammasini o'z ichiga oladi. Agar kimsiki mayli kofir bo'lsin, mayli musulmon bo'lsin, shariat deb bo'lguncha yuqori tilga olingan bir qancha narsani o'ttirga chiqarib olsa yoki uni o'ylansa, uni insonlarga deb qilsa, uni shariat tunimaydi. U shariat emas, u shariatning bir qismi, bir parchasi xolos. Agar buni shariatning hammasi deb gumon qilgan bo'lsa, shariatni tor bir romkaga qistirgan bo'ladi, shariatni torlashtirgan bo'ladi. Uni shariat deb atash islom qonunida Qur'oni va payg'ambar aleyhissalatu vesselam mansub bo'lgan, nabaviyga mansub bo'lgan sunnat asosida uni shariatcha degili bo'lmaydi. Bugungi programmamiz mana shu yergacha bo'ldi. Subhanakallohumma bihamdik va nashhadu an la ilaha illa ant nastag'firuka va natubu ilayk.